Sarikaham, ini seng garing kami hai ke Surendra-Nagar bisini andaro, ini sini laithanai salon noi tarigo, kaisa belai keno gotona kaisa kotorungkha, je sini tipra mothani, klopsa sini worker, langma chonani nangkha, accident mani bagai, ini Upendra Deborma, ini bini nukungo fai sok paika, omongka bini sajla, omong bini ama, na bini hik ngangke, ini bini death certificate nanya nabagai, ini jibi matangka belai keno hak hamsao, sini di prasara omah ke langma chomani bagai, ini dofani bagai, bot ini bini langma na chokha, bono belai keno sini khabai khokbai, sun bono isoni thani suribu. Bo je jaga phano tongthum bini akta mane ko mani tongthum angke seng ti prasara kubang mana oma haike sak der mung der layu jaga wo sini dofani bagai choba khlai thani agi ni sini no tabuk bosung ni ko oma haike no dofani bagai tini langwa chokha tini oma haike no tini bo sinia te khoroksa sini bukhukjak bo oma haike no langma chokha angke seng bini nukungo thangnai tabo angke oma haike no seng sini ti prasangai seng khoroksa te khoroksa na chuba chuma khalainai sudamo chuba ma sini ya tini dofani bagai tini muitu khaimani dinse o sal je borok laithanai 9 tarik mani obosini kaisa laibuma o sijaknai e laibuma kaisa sijakha dofani bagai joba khlaina thangtani tini accident ngai phano tini langma chokha obosini kaisa muitu no din angke seng bono hambai bo maya pharo bo langma chokhano tamon gangka dofani bagai tini bini sakno bo tini langma chokha gangke seng sini buskang salo ma haike no seng sini dofao seng jotno no chuba chokhanya ni omo sini adhikar seng party rajniti jasmano khlaitung sini naimung sini bubagra naisikmung sini tabukni generation ni naimung sini next generation future kahamuna ni bagai te sini Borono seng coba khlaimana ni bagai tini o jaga sini yudok sini YTF ro tini ro team faijak seng tini sini kichasa coba khlaina ni bagai bini nukhongo chukjana ni bagai ama haike no seng joto jaga no khoroksa te khoroksa chuba lai kanga seng belai kena sa nungsuno hambai